Xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, mỗi chiều thứ Bảy, Mẹ Maria luôn trông chờ chúng ta đến với Mẹ, để mẹ con cùng nhau chia sẻ những nỗi niềm trong cuộc sống. Nhìn lên linh ảnh Mẹ hằng cứu giúp, với khuôn mặt đượm nét lo lắng cho đoàn con, mắt Mẹ dõi nhìn từng đứa con của Mẹ. Nhìn Mẹ ôm siết lấy Chúa Giêsu vào lòng, như đang nói với mỗi người chúng ta, Mẹ cũng đang ôm từng người chúng ta trong vòng bàn tay từ ái của Mẹ. Càng chiêm ngắm linh ảnh Mẹ, càng thấy sự tuyệt mỹ nơi Mẹ. Một người mẹ không vấn vương tội lỗi, một người mẹ tràn đầy yêu thương với tâm tình tín thác nơi Mẹ. Chiều hôm nay, trong giờ hành hương này, mỗi người chúng ta hãy dâng lên Mẹ tất cả những nỗi niềm của chúng ta, để Mẹ chuyển cầu lên Chúa, để xin Chúa chúc lành và chữa lành bệnh tật hồn xác chúng ta. Với tâm tình ấy, chiều hôm nay mời cộng đoàn cùng chiêm ngắm Mẹ với tước hiệu Đức Trinh Nữ Maria là Mẹ tình yêu tuyệt mỹ. Ơ ơi yă amĭ ama, met nong ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Rĭm mlam hrơi năm, Amĭ Maria čang rơmang ƀing ta tơki rai hăng Amĭ, kiăng Amĭ hiăp pit hăng čua alum kơ ƀing ta, đưm tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah. Ngă đĭ lăng rup hlêng lang Amĭ hơnơ̆ng gum sơru nanao. Ƀô̆ mơta Amĭ hơning bơngot yua kơ khăp pap ƀing ta, jing ană Amĭ. Mơta Amĭ iăp lăng rĭm čô ană khăp ƀu iăng. Ƀu Amĭ kual Yêsu Khua amăng tơngan Amĭ, jing klăk pơthâo Amĭ kual rĭm čô kơ ƀing ta amăng tơngan Amĭ mơ̆n. Čai lăng rup Amĭ, ƀuh pơrơđah Amĭ jing pô hiam klă biă mă. Sa čô ƀu ba tơlơi soh abih tih. Amĭ pran kiăng khăp ƀă plai. Mơ̆ng pran ah hơin kơjăp hăng Amĭ. Mlam anai rĭm čô kơ ƀing ta, pơyơr Amĭ abih tơlơi pơmĭn hăng tơlơi hơdip tơnap tơnong. Kiăng Amĭ pơyơr hăng Khua Yang Adai. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ hăng pơsuaih đưm tơlơi bruă nua gah drơi jăn gah pran jua. Mơ̆ng pran khăp anŭn, mlam anai rơkâo khul lăng yôm anăn Amĭ. Pô krah čih Maria, jing Amĭ pran khăp hiam klă. Mông anai ta kwưh rơkâo Jua Adai trŭn rai tŭ ƀă klai bưng ai Ñu dŏ amăng kơ ƀing ta, kar Ñu tŭ ƀă klai ƀơi Amĭ Maria. Rai, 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 ơ Jua Adai. Rai, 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 ơ Jua Kristô. Rai pơpĭ phrâo drŏng lŏn tơnah. Rai pơpĭ phrâo pran jua ƀing gơ̆. Rai pơtô brơi Lạy Chúa, Chúa là Đấng đầy chân thiện mỹ. Chúa đã tạo dựng nên trời đất muôn vật thật tốt đẹp. Nhưng vì con người sa ngã phạm tội, đã đánh mất sự tốt đẹp ấy. Vì yêu thương, Chúa đã từ bỏ ngai trời xuống thế làm người. Chúa đã tuyển chọn một người nữ tuyệt vời để cưu mang, sinh dưỡng Chúa là mẹ Maria. Chúa đã trao mẹ cho chúng con để mẹ làm mẹ của chúng con. Giờ đây, chúng con khẩn nài xin Chúa cho mỗi người chúng con có được tấm lòng yêu mến Chúa như mẹ, biết chọn Chúa làm Chúa cả cuộc đời chúng con. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Xin mời cộng đoàn lắng nghe lời Chúa. Trong Tin mừng Thánh Luca, bà Êlisabet có thai được 6 tháng, thì Thiên Chúa sai thiên sứ Gabriel đến một thành miền Galilê gọi là Nazaret, gặp một trinh nữ đã thành hôn với một người tên là Giuse, thuộc gia tộc vua Đavid. Trinh nữ ấy tên là Maria. Thiên sứ vào nhà trinh nữ và nói: "Mừng vui lên, hỡi đấng đầy ân sủng, Đức Chúa ở cùng bà." Nghe lời ấy, bà rất bối rối và tự hỏi lời chào như vậy có nghĩa gì. Thiên sứ liền nói: "Thưa bà Maria, xin đừng sợ, vì bà được đẹp lòng Thiên Chúa. Này đây, bà sẽ thụ thai, sinh hạ một con trai và đặt tên là Giêsu. Người sẽ nên cao cả và sẽ được gọi là Con Đấng Tối Cao. Đức Chúa là Thiên Chúa sẽ ban cho người ngai vàng vua Đavid tổ tiên người. Người sẽ trị vì nhà Gia-cóp đến muôn đời, và nước của người sẽ vô cùng vô tận." Bà Maria thưa với sứ thần: "Việc ấy sẽ xảy ra thế nào, vì tôi không biết đến việc vợ chồng?" Thiên sứ đáp: "Thánh Thần sẽ ngự xuống trên bà, và quyền năng Đấng Tối Cao sẽ tỏa bóng trên bà. Vì thế, Đấng Thánh sắp sinh ra sẽ được gọi là Con Thiên Chúa. Kìa bà Êlisabet, người họ hàng với bà, tuy già rồi mà cũng đang cưu mang một người con trai. Bà ấy vẫn bị mang tiếng là hiếm hoi, mà nay đã có thai được 6 tháng. Vì đối với Thiên Chúa, không có gì là không thể làm được." Bấy giờ bà Maria nói: Tôi đây là nữ tỳ của Chúa. Xin Người thực hiện cho tôi như lời thiên sứ nói. Rồi thiên sứ từ biệt ra đi. Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, từ khởi thủy, khi Thiên Chúa tạo dựng nên trời đất, muôn loài muôn vật, Chúa thấy mọi sự đều tốt đẹp. Chúa đã tạo dựng nên con người từ bụi đất và thổi thần khí để con người trở thành một thụ tạo theo hình ảnh của Thiên Chúa. Con người thật là kỳ diệu. Chúa đã lấy xương sườn của Adam để nắn thành một người nữ cũng thật là tốt đẹp. Nhưng sự tốt đẹp ấy đã bị hủy hoại do lời dụ dỗ của con rắn với bà Eva. Bà đã hái trái cây, trái cấm mà ăn. Sự tốt đẹp đã tiêu tan, tội lỗi, đau khổ và sự chết đã đi vào con người và đã làm cho cả nhân loại phải chìm sâu trong đêm tối và sự chết. Nhưng Thiên Chúa không bỏ rơi con người trong u tối và tội lỗi. Người đã từ bỏ ngai trời xuống thế làm người, nhập thế và nhập thể. Ngài đã tuyển chọn một Eva mới được nuôi dưỡng ấp ủ trong quyền năng của Chúa Thánh Thần. Khi lời chào của thiên sứ Gabriel đến với Đức Maria: "Mừng vui lên, hỡi đấng đầy ân sủng, Đức Chúa ở cùng bà." Lời ấy vừa lọt tai mẹ Maria, mẹ cảm thấy bàng hoàng sợ hãi, vì mẹ biết mẹ chỉ là một tớ nữ thấp hèn. Sứ thần đã diễn giải cho mẹ biết mẹ sẽ cưu mang con Thiên Chúa do quyền năng Chúa Thánh Thần. Chúa Thánh Thần đã phủ đầy trên mẹ, đã mở trí mở lòng mẹ để mẹ hiểu thấu được ý định của Thiên Chúa. Mẹ đã phủ phục mà thưa: "Tôi đây là nữ tỳ của Chúa. Xin Người thực hiện cho tôi như lời thiên sứ nói." Trong giây phút hồi hộp và linh thiêng ấy, Con Thiên Chúa đã đến nơi cung lòng của mẹ để nối kết lại mối tình giữa Thiên Chúa và con người. Mẹ ơi, mẹ thật tuyệt mỹ, mẹ không vấn vương tội lỗi, còn chúng con thì nhiễm vô muôn vàn tội lỗi. Chúng con nài xin mẹ cứu giúp chúng con. Với quyền năng Chúa Thánh Thần tràn đầy nơi mẹ, xin mẹ giúp chúng con biết hoán cải trở về với Chúa, biết chọn Chúa làm chủ cuộc đời của chúng con như mẹ. Chúng con tin tưởng phó thác nơi mẹ. Ơ ơi yă amĭ ama, met nong ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơ̆ng blung a, lơm Khua Adai pơprưh pơjing rơngit lŏn hăng lŏn tơnah, hăng djŏp mơta hră mơnơ̆ng, Khua Adai ƀu djŏp mơta hiam biă mă. Ñu pơjing mơnuih mơnam mơ̆ng amuih lŏn tơnah, hăng juh Jua Adai kiăng jing mơnuih tui hrup Khua Adai. Mơnuih mơnam sĭt hling hlang biă mă. Ñu mă tơklang su kơ Adam, pơjing jing sa čô đah bơnai, ăt hiam biă mă mơ̆n. Samơ̆ anŏ hiam anŭn pơčah pơkrăm pơrai mơ̆ng yang ala plư pleč yă Êwa. Êwa bĕ boh kom ƀơ̆ng, tơlơi hiam klă rơngiă yơh, soh sat Hơning bơngot bơngañ añ kơ tơnap mŭt amăng mơnuih mơnam. Hăng čai djŏp kơnung djuai dŏ tui. Mơnuih mơnam dŏ amăng kơnăm mơmŏt hăng tơlơi djai. Samơ̆ Khua Adai ƀu lui glaĭ kơ ñu, ñu pơjing jing hrup ñu pô. Ñu trŭn rai jing hrup mơnuih. Ñu ruah tŭ Êwa phrâo, čem rong ñu mơ̆ng Jua Adai. Lơm pơhiăp pơthâo yang hiam Gabriel, Khua Adai pơđar nao hăng amĭ Maria. Ñu laĭ: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ ƀơ̆ng hiam, Khua Adai dŏ tôm ih. Pơhiăp anai mŭt djơ̆ tĕč djơ̆ amăng tơngia amĭ Maria. Maria tơtư̆ huĭ huañ djơ̆ djơ̆ hil. Yua ñu thâo ñu jing pô đet net đôč. Yang hiam alum hăng pơrơđah hăng amĭ Maria: Amĭ bă ană mơ̆ng kơ krưh kơang Jua Adai. Jua Adai bă blai abih tơlơi hơdip amĭ. Pŏk brơi amĭ thâo hluh anŏ Khua Adai kiăng amĭ ngă tui. Amĭ kŭp akŏ tŏ tơŭt hăng laĭ: Anai kâo pô ngă ană Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Amăng mơnit dŏ rai iĕt bă hling lang biă mă anŭn, Ană Khua Adai trŭn rai jing hrup mơnuih ƀơi tian amĭ Maria. Kiăng pơsil glaĭ pran khăp Khua Adai hăng mơnuih mơnam. Ơ amĭ, ih pô hiam klă biă mă. Ih ƀu bă ôh tơlơi soh abih tih. Ƀing gơmơi bă tơlơi soh sat răm rai. Ƀing gơmơi kwưh rơkâo amĭ gum djru ƀing gơmơi. Mơ̆ng Jua Adai bă ƀơi amĭ. Rơkâo amĭ gum ƀing gơmơi thâo kơhma̱l tơlơi soh, wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Thâo čơkă tŭ Khua Adai ngă Khua kơ ƀing gơmơi nanao. Ƀing gơmơi kwưh hăng ah hơĭn kơjăp ƀơi amĭ. Và giờ đây xin mời cộng đoàn đứng. Chúng ta dùng những lời ca tiếng hát qua lời kinh mà Chúa Giêsu đã dạy để nói với cha của chúng ta và ca tụng Chúa qua lời kinh kính mừng cùng với mẹ và chúc tụng ba ngôi Thiên Chúa. Và giờ đây chúng ta hiệp với những người tạ ơn mẹ, cầu thay nguyện giúp được ơn trong tuần qua. Sáu người tạ ơn mẹ vì đã được thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Một người xin tạ ơn vì biết vâng theo thánh ý Chúa. Một người xin tạ ơn vì đã dâng mình cho Chúa trong đời sống tu. Hai người xin tạ ơn vì đã chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Một người xin tạ ơn vì đã ăn năn trở về cùng Chúa. Một người xin tạ ơn vì đã bền đỗ đến cùng. Chín người xin tạ ơn vì đi đường được bình an. Năm người xin tạ ơn vì đã có công ăn việc làm. Một người xin tạ ơn vì đã mau trả hết nợ. Bốn người xin tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau. Bốn người xin tạ ơn vì gia đình được bình an. Bốn người xin tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Sáu người xin tạ ơn vì đã khỏi ốm đau bệnh tật. Hai người xin tạ ơn vì đã cầu cho các linh hồn. Một người xin tạ ơn vì đã thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Hai người xin tạ ơn vì đã cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Ba người xin tạ ơn vì đã được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin tạ ơn vì đã có con cái. Một người xin tạ ơn vì đã tìm thấy của cải. Và tất cả những tâm tình trong tuần qua chúng ta được ơn nhờ mẹ chuyển cầu. Giờ đây chúng ta cũng hiệp với những người này để tạ ơn Chúa và cảm ơn mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Mông anai ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô, čơkă bưng wơ̆t tơjuh hlâo amĭ iâu laĭ brơi čơkă. Pă čô bơni bưng, yua kơ hmâo pran đaŏ gưt kơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. Dua čô bơni bưng, yua kơ dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Klâo čô bơni bưng, yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô bơni bưng, yua kơ hmâo bruă ngă. Dua čô bơni bưng, yua kơ dưi hmâo tơlơi sru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Sa čô bơni bưng, yua kơ sang anŏ thâo hơdip rơmôm thâo pơkhăp hrŏm. Sa čô bơni bưng, yua kơ hmâo ană bă. Sa čô bơni bưng, yua kơ bă ană hăng tơkiăng klă hiam. Pă čô bơni bưng, yua kơ rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Klâo čô bơni bưng, yua kơ hmâo bưng ai pơsuaih brơi jăn hăng pran jua. Sa čô bơni bưng, yua kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đưm mơta, ta čơkă bưng amăng lăm mơ̆ng amĭ iâu laĭ brơi gum wơ̆t tơjuh hlâo. Ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai, pơư pơang kơ Khua Yang Adai, hăng bơni kơ amĭ Maria. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Và giờ đây chúng ta cùng với những người xin Mẹ cầu thay nguyện giúp trong tuần tới. 15 người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 10 người xin biết vâng theo thánh ý Chúa. Một người xin dâng mình cho Chúa trong đời sống tu. 12 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. 10 người xin ăn năn trở về cùng Chúa. Tám người xin ơn bền đỗ đến cùng. 10 người xin đi đường được bình an. 11 người xin có công ăn việc làm. Tám người xin cho mau trả hết nợ. Năm người xin đòi được nợ. 15 người xin cho gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau. 13 người xin cho gia đình được bình an. Bảy người xin ơn như ý. Tám người xin cho con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Một người xin tìm được người thân. 14 người xin cho khỏi ốm đau bệnh tật. Chín người xin ơn chết lành. 12 người xin cầu cho các linh hồn. Tám người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Năm người xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Sáu người xin ơn bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người xin sinh nở được bình an. Một người xin tìm thấy của cải. Và tất cả những tâm tình trong thâm tâm chúng ta muốn nài xin Mẹ cầu thay nguyện giúp trong tuần tới này, chúng ta hãy hiệp với những người này để xin với Mẹ. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Mông anai ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô kwưh rơkâo amĭ iâu laĭ brơi wăt tơjuh pơanăp anai. Čơpăn čô rơkâo hmâo pran đaŏ gưt, gơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. 10 čô rơkâo thâo kơhma̱l đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang. Rơma čô rơkâo thâo pran hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Čơpăn čô rơkâo dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Čơpăn čô rơkâo thâo pap mơñai, thâo pơhiam pơjŏng djŏp bruă Khua Yang jao brơi. 12 čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Klâo čô rơkâo hmâo bruă ngă. Năm čô rơkâo dưi hmâo tơlơi djru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Čơpăn čô rơkâo sang anŏ thâo hơdip rơmôm, thâo pơkhăp hrŏm. Pă čô rơkâo hmâo ană bă. Pă čô rơkâo bă ană hăng tơkeng klă hiam. Rơma čô rơkâo ană bă thâo luă gŭ čreng hơkrăm hră rơgơi. Tơjuh čô rơkâo gŏp djuai nao pơ ataih đuaĭ glaĭ pơ sang. 12 čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơpat. Tơjuh čô rơkâo hmâo bưng ai pơsuaih drơi jăn hăng pran jua. Rơma čô rơkâo djai hiam klă. Năm čô rơkâo dưi hmâo tui pran jua kiăng. Năm čô rơkâo iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đŭm mơta dŏ amăng lăm, ta kiăng amĭ iâu laĭ brơi kơ ƀing ta wăt tơjuh pơanăp anai. Ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai, kwưh rơkâo hăng amĭ. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Và giờ đây chúng ta hiệp với đóa hoa tươi trên tay và đóa hoa lòng chúng ta, chúng ta dâng lên Mẹ để xin Mẹ nhận lấy và xin Chúa chúc lành cho từng người chúng ta. Nhìn lên anh mẹ, tay bồng Giêsu, con như chợt thấy một trời yêu thương, bao la hạnh phúc, vực sâu khoan dung, nơi anh vẫn mẹ, tư nhân biết bao. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến, để mẹ ủi an, để mẹ chữa chữa. Nhìn lên anh mẹ, mẹ hằng cứu giúp, như nghe mẹ nói, mẹ là mẹ con, sao con chẳng nhớ, dù con ra sao, mẹ vẫn yêu con, mẹ sẽ cứu con. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến, để mẹ ủi an, để mẹ chữa chữa. Đời con có mẹ, thật là diễm phúc, bao nhiêu hòa phúc được mẹ quan tâm, lo toan mọi lúc. Ngày mai ra sao, vì đã có mẹ, còn lo lắng chi. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến, để mẹ ủi an, để mẹ chữa chữa. Và giờ đây xin mời cộng đoàn chúng ta quỳ để đọc kinh tuần Cửu Nhật, kính Đức Mẹ hằng cứu giúp. Ơ Mẹ hơnơ̆ng gum djru, Yêsu Khua tơdu huĭ huañ, Ih glăk bĭ amăng tơngan, Ih lăng Ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ Ană Khua Adai hăng Ană Ih đôč ôh, samơ̆ kar hăng abih bang mơnuih mơnam glăk kơdŏp Ñu pô. Yua kơ Khua Yang pơsĭt hăng yua kơ pran jua Ih kăp čơkă laih, anŭn mơnuih mơnam jing ană bă Ih sĭt biă. Hiư̆m Ih dưi wơr bĭt hiăp Yêsu Khua, lơ̆m či kloh pran ƀơi kơyâo bơrơkal, Ñu phrâo brơi laih mơnuih mơnam ƀing gơmơi brơi kơ Ih. Yêsu Khua yua huĭ kơ kơyâo bơrơkal amra truh tơdơi, Ñu đuaĭ rai kơdŏp Ñu pô amăng tơngan Ih, kơnang kơ Ih pơgang lŏm brơi. Yêsu Khua anŭn jơ̆ng bơngăt jua tơnap tap kâo anai. Tŭ ta anai kơnang kơ bruă jing ană Ih. Kâo đuaĭ rai kơ ƀuh rơkâo Ih pap gum djru. Ơ Amĭ, kâo đuaĭ rai hăng Ih. Kâo jing ană Ih. Anŭn yơh Ih prŏng prin biă mă brơi kơ kâo. Pran jua kâo khăp kơ Ih biă mă. Ih čơmah, rơkâo Ih hmư̆ hiăp kâo kwưh rơkâo. Ơ Maria dra hơjih djă hơjŏng, ih mă čơkă tŭ laih anăn bơni hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ Ih. Anŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m pưk tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či glŏk pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo črang đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo črang đuaĭ nao pơ Ih. Anŭn ngă brơi kơ Ih jai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo ƀun yom pran anai, thâo črang iâu laĭ hăng Ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang hơĭn kơ Ih kar hăng ană sang. Kiăng kơ Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh pơ luč. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či glŏk pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ding phŭn, kơ khul jum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonsô pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah mơnuih thâo nao truh pơ Amĭ Maria. Vài giờ hành hương đã kết thúc. Giờ đây chúng ta chuẩn bị tâm hồn để bước vào tham dự thánh lễ. Xin cảm ơn cộng đoàn.